Pauchapna hung nei ing ka, pauchap tiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, la hepina a tak tak ah nasep ah la hung kilatsakna nikhua, la chapa chang khat neisun kei ua ding ah la hung piak nikhua tia ka la lop sek uh, kum khat ah ni khat ka la lop sekteu haw a ni lei pui tung ta, la min lopi chawi hen la kiang in kipâk thu ka gen ahi. Zia lei hepina hi mihing kam in gendaw leh, mihing lungthim in, mihing pilna'n vak hetdaw ding leh vak hetzaw ding gual ahi pua. Nangma'n keima hung mangcha ah, ngaithate haw zosia lungthim ngaituana thu gen ah, lei hepina hi a tak tak ah muchian thei ding nang in ei panpi chiat in la panpina ka don uh ahi. Keima gentu leh ngaithatute haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, nangma thutakte lei hepina hi bang tak ah gendok ah, ngaithadok a na chute haw'n le la hepina hi bang tak ah hethiam thei ding nang in ei panpi chiat in la panpina vêl in ka don kit bak uh ahi. Ka mimal mal uh ka poimaw dan dungzui chiat un nangma'n la thu in ei holimpi in ti in, la panpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka don uh ahi. Amen. Chanchinpha Luka'n a la ziak, bung 2-na, châng 11-na. Chanchinpha Luka'n a la ziak, bung 2-na, châng 11-na. A pêk ah chun pêk 85-na nuai ahi. Chanchinpha Luka'n a la ziak, bung 2, châng 11. I Bible thak ua hin pêk 85-na nuai ahi. I mu ua leh a ging in vak sim khawm hitiu, châng 11-na hi sim hitiu le. Nang uh â dingin tuni hin David khawpi ah hukdampa a hung piang tai, Lalpa Messia chu. Chanchinpha Johan in a la ziak, bung 3-na, châng 16-na hile vak sim kit hitiu. A pêk ah chun pêk 138-na nuai ahi. Chanchinpha Johan in a la ziak, bung 3-na, châng 16-na. I mu tak ua leh vak sim kit hitiu. Johan bung 3, châng 16 sim tiu le. Pathian in khawvel a hepi ma ma ziakin a chapa chang khat neisun chu a hun pia tai. Kuale ama ging taphot chu mangthai lo ah, kumtuang hinna a nei ngeina ding un. I Bible châng sim thâknateu chu hethiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tu zingkâl hun ah hin i thupi ua, ahiloleh i banner ua hin, David khawpi hukdampa a hung piang tai, kiti hi. David khawpi hisak da hi ten uh, eimau lungthim chiat hileh ka nuam ahi. Eimau lungthim chiat ah chun hukdampa a hung piang tai, ti hi i kichan thei ding uh, i het thei ding un, ngaituana un, i ngaituanau i nei ding un ka doi ahi. I lungthim chiat un hukdampa a hung piang tai ti thei dingin kisingsa le hin ut um ka sa ma ma zing ahi. I Bible simnau chun ei gen ta, Pathian in khawvel hepi ma ma ziakin a chapa chang khat neisun chu a hun pia tai. Pathian in khawvel a hepi ma ma a ti, zia khawvel ah hin nang la min la kikoi thei ahi. Pathian in, a neu lamte gen di ta le hin, Pathian in Thuthuam a hepi ma ma a, ti thei ma. Pathian in Soson a hepi ma ma a, tichun a chapa chang khat neisun a hung pia, ti thei ahi. Pa lamte le nu lamte le zia chu ti thei ngi pek ahi. Zia khawvel a ti pen hi nang kei i min i koi theinau ahi. Pathian in a hepi ma ma chu nang la hi. Pathian in nang a hung hepi ma ma ziakin a chapa chang khat neisun chu a hun pia ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Midang a piak ei puai, nang a hung piak ahi, ti i hetmil lo ding ahi. Taksa dan ah le i hetsau ahi. Dâk chu i khet masia chu ginglo um ze bei gual in a um a. Zia gual deu ah chun hepina kiti chule piak ahi masia chu um zia bei. Tangval khat in nungak khat hepi ma ma zing, hileleh a hepina chu gen kei kei leh um zia bei. Khat nu â ding ah chu um zia bei hi ding ahi. Nungak in le tangval a hepi ma ma zing chu gen kei hen lang hileh chu um zia bei hi tho ding ahi. Zia gual ah chun Pathian in ei hepi ma ma zing chu, ei hepina chu um zia bei dingin a nuam pua, a tak tak in a chapa chang khat neisun chu khawvel in a hun sawl ahi ti i Bible chun ei genpiak ahi. Pathian hepina chu um zia bei ahi pua. Nang leh kei â ding ah a tak tak ah Pathian in a hung kilatsak ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian in ei hepina ziakin a chapa chang khat neisun ei uh ei hung piak ahi ti hi i hetsa i leh a vel vel i het ding ahi. Zia hi kum 2000 val chia ta Pathian in ei hepina ziak ah thil a la umsa, a la tungsa hi ta. Tuni'n i hetmil lo ding uh ka doi. Christmas a kiti phat leh i hetmil lo ding uh ka doi chu bang ahi em i ti hileh, Christmas kiti hi la ngaitua phat phat leh la het ding ziang ding ah doi um chu, van ah kipat ah Pathian ei hepina kilatna ahi. Hung vêl gen ing ka. Christmas a kiti tak leh hetmil lo ding ah doi um pen pen chu, van ah kipat ah Pathian ei hepina kilatna ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Christmas kiti chu an nêkkhawm, sa nêkkhawm, van thak ah kivan, lawi leh pai tawh kimukhawm kha hilo ahi. Kum hei hilo ahi, suapite, kum hei hilo ahi. Mi tamtak in kum hei mat in a mang u, dik lo ahi. Christmas i ti phat leh hetmil lo ding chu, van ah kipat ah Pathian hepina a kilatna ahi ti hi i hetmil lo ding uh ahi. Christmas mang thei, Christmas gel thei la hi chun, Pathian in a hung hepina, van ah kipat ah Pathian in a hung hepina a kilatna ahi ti kha la hetdaw ding ahi. A thi tate, a khawhelo, zia ngaituana neilote chun zia chu nei theilo ding ahi va. Ahinla ei uh Christmas i he thei, gen thei, mang theite haw hin zia chu i het tei tei ding uh thil poimaw ahi. Van ah kipat ah Pathian ei hepina hung kilatna ahi. Suapite, tuni'n nang chu hepi la hi. A hung hepitu chu Pathian ahi. La lungthim ah la kingaisiatna zosia a têk lamte haw le maw, upa ta, kingai sek u. Nungak khenkhat a ti gual a tung zo lo, nu khenkhat, pa khenkhat, tangval khenkhat ti gual tung zo talo, kingaisia tampi ki um mai thei ahi. Zia la kingaisiatnate haw zosia, la mitthitui a la luannate haw zosia kha, haksatna la tuakte haw zosia kha Pathian in a he ahi. Suapite, ziate haw zosia chu aman a he ahi. Aman a hung hepi ziakin aman ngaituana na, aman thil bangkim a bawl thei ngal a, ama ngansia hitiu. Advance Christmas i mat u khan a neu pente Bible châng gensaknau khan Isai bung 9 châng 6 a gen u. Zia Isai bung 9 châng 6na Jesu minte lak khan Pathian hat ti a um ahi. Ziaziak ah chun la kingaisiatnate haw zosia, la lungthim a la thasiatnate haw zosia, la mitthitui luannate haw zosia, aman ngaituana na, aman a he nai. Suapite, aman hung hepi ahi. Ziate chu la thok ding nuam lo ahi. Ziate haw chu khoi a hung kipan a hem ti leh i het a ngai a. Ziate haw chu bang ziak a chang ka hi em ti leh i het a ngai. Hung gen to nalai ding ka hi. I Lalpa Jesu Khrista khawvel ah a hung na ziak hi Jesu ma ma in a la gen a. Jesu khawvel ah hung na ziak dan ah khan le meeting conductor in a hung gen ta, a hung sim ta. Zia bep kha hilo in Johan bung 10 châng 10na kha i sim ahileh Jesu'n a hung na ziak a la gen ahi. Jesu'n a hung na ziak a la genna ah chun mi tamtak in hinna a neina ding uh, thina ding hilo, hinna i neina ding uh hung ahi. Hinna maw, hinna vak ti ti ve, hinna vak ti mu ngai deu in. Hinna, hinna, thina hilo, hinna ei pe ding ah ama hung ahi. Hinna bep hilo, hin tam a tina lai ahi. Hin tam i nei theina ding uh i Lalpa Jesu Khrista hung ahi. Hin tam ei pia dingin ama chu a hung ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. I Bible in a gen ta, hung sim ing ka, tu ka genna chu Johan bung 10na châng 10na chu hung sim ing ka. Johan bung 10 châng 10na chun, Gucha chu gu ding leh that ding leh susia ding lo ngal in a hung ngai pua'n; kei ka hile chu mi tamtak in hinna a nei ua, tamtak a nei theina ding ua hung ka hi. Suapite, Setan guchapa chu gu ding, that ding leh susia ding lo ngal in a hung puai. Jesu hung na ziak chu maw, Jesu hung na ziak chu nang ah kipat ah gûkmang ah umte haw zosia hung pe kit dingin ama a hung ahi ti la hetmil lo ding ahi. Jesu a hung na ziak chu nang ah kipat ah gûkmang ah umte haw zosia kha hung pe kit dingin ama a hung ahi ti hetmil lo ding ahi. Suksiat a umnate haw zosia siampha ding, tha ah la umnate haw zosia kipat hinna la nei kit, i nei kitna ding ua Jesu Khrista chu hung ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Gucha chu gu ding, that ding, susia dingin a hung a. Zia guchapa Setan nasepte haw subei ding dan ah khan i sim tha zo tau. Zia chu subei ding leh zia gitlonate haw chu hi mangthai dingin i Lalpa Jesu Khrista chu khawvel in a hung ahi ti i hetmil lo ding ahi. Nang ah kipat ah gûkmang ah um chu bang ahi dia? Suapite, nang ah kipat ah gûkmang ah um chu lungmuanna. Kua he lungmuang tak tak um tulai ah maw? Sum haute le lungmuang lo, mi hausate a genthei ui ka ti sek kha la, i nui zaw thim sek a ka gen le maw. Mi hausate a genthei ui i ti leh nuizat um ahi chu. Thil le dik ahi chu. A in ua la giak ngam lo, zan leh la i mu thei lo maw. Mi hausate mi genthei u chu. Te chu buaipi dai tiu, ei ua ahi ka gen nuam chu. Lungmuanna kiti kha kua he tuni lungmuang tak tak a um? Taksa le thagau le lungmuanna nei talo, kipâkna tak tak kinei thei talo chu la. I doi pen i nei leh le kipâk diak talo, tulai khawvel hi maw, kipâkna tak tak um thei talo. Ahiloleh nopsakna kha le um thei talo gual in a um ahi. Zia bep chu hilo, insung leh lawi leh paite haw kâl ah kihetthiamnate haw zosia kha leh bei ta hilo maw? Zi leh pawsal kikâl ah kihetthiamna le bei ta, tasam gaw. Zi leh cha leh pawsal leh chate haw kikâl insung himhim ah kihetthiamnate haw le tasam gaw. Lawi leh pai, insak inthangte kâl ah kihetthiamnate haw zosia le tasam gaw, bei gawp ta hilo maw? Ziate haw chu khoi a hung kipan a hem? Ziate haw chu Setan in ei ua pat a lâk mang, a gûk mang ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khawvel siatnate haw hile maw, a leng ahi sun leu chun Setan a kipan ahi. Dan i gente haw zosia, lungmuanna um talo, kipâkna um talo, nopsakna um talo, insung leh lawi leh pai kâl ah kihetthiamna um thei talote haw khoi hung kipan a hem? Setan a kipat ahi ti i hetmil lo ding ahi. Siatnate haw hi Pathian a kipat hilo in, Setan a kipat ahi. Ngaitua leu chin a kichianna dingin, Pathian in mihing a siam masat pen Adam leh Evi kha khoi tak in a koi em? Eden huan in a koi a. Zia Eden huan ah chun tsunami a um kha pua maw. Eden huan ah chun typhoon a um kha pua. Eden huan ah chun thil lau um tak tak, huipite haw, in a mutsiatte haw leh um kha lo ahi. Chuleh Eden huan ah chun kipâkna, lungmuanna, nopsaknate kha a kim in a la um ahi. Zia ding ah chun Pathian in nang leh kei ei siam, ei doite i hi. Ahinla guchapa chu a hung a, Evi chu a hung thêm ta. Zia masang ah chun hung gen zom nalai ing ka, Eden huan chu a chanchin hetsa hile le, Pathian in a hepi ma ma zing, kipâkna bukim, lungmuanna bukim, nopsakna bukim, kiho theina, kimusiatna leh kiengsiatna himhim um lo in Eden huan ah chun a la koi a. A hepi ma ma ziakin, zia zosia hi nang a ahi. Chuleh zia huan a theigate haw zosia hile nang a ahi, la nêk thei ahi. Ahinla, kei chu thil zosia hung kipatna, nang siampa ka hi ti lei het zingna ding leh, Honor maw, zana khat lei nei theina dingin thil pakhat zia huan lailung ah theiga pen hi vang la nêk lo ding ahi. Zia hi la mu tak leh kei sâng ah thupi zaw ka za ding ei siampa um ahi ti lei het ah ma, Pathian khat chu um ahi ti lei het theina dingin zia hi vang la nêk lo ding ahi. Ahinla, thêmpa, guchapa, Setan chu gual gual ah hung in, i hetsau ahi kha story kha. Evi chu a hung thêm ta. Evi chu thep a hung um ah chun Evi chun zia chu a hung lo ta, a ne ta. I Bible in a gen a, mi pakhat ziakin khawvel ah gitlona a hung lut a, mi zosia a hung man tai ti kha, nang le a hung man kha ta, kei le ei man kha ta ahi. Zia chu ut len da len ei man kha ta ahi. Pathian in Adam kiang ah a doi chu thil zosia hung kipatna kei ka hi ti lei hetna dingin zia hi vang la nêk lo ding ahi, a ti. Hilele, zia chule zui zo lo in, tichun nêk lo ding theiga chu a hung ne ta. Susepa, guchapa, thatpa, tualthatpa chu a hung ta. Tichun eimau ah chun zia lungmuanna, kipâkna, nopsaknate haw zosia kha a hung gumang ta ahi ti chu kichian tak in i mu thei uh ahi. Tuni'n suapite, ziate haw zosia chu Setan ah kipat, Setan in a hung puklût, Setan in nang leh kei ah a hung koi ahi ti i hetmil lo ding ahi. A bang chu hi ziang taleh, Pathian in mihingte hi ei hepi ma ma a. Suapite, ngai u. Pathian in ei chu ei hepi ma ma zing a, hilele gitlona chu a hua ahi. I hetmil lo ding ahi. Pathian in a hung hepi ma ma hi, maleh gitlona vang a hua ahi. Pathian in nang mimal tak in a hung hepi ma ma a, ahinla nangma ah um gitlona kha Pathian in a hua ahi ti la hetmil lo ding ahi. Etsakna dingin, mi pakhat la hepi ma ma zing a, la lungsiat ma ma zing a, zia la hepi ma ma zing, la lungsiat ma ma zing chu cancer natna vei a la hi taleh, ama chu cancer natna vei hi taleh, a mi chu hepi inla tin, ahinla zia cancer natna chu hua ding la hi. Bang ziakin, zia cancer natna chun la hepi, la lungsiat ma ma chu susia hi ziak ah chun cancer natna chu muda ding, hua ding la hi. A dik maw? I hepi chu kihepi ding kawm ahi ei leh, zia natna chu kihua ding ahi. Suapite, Pathian in nang a hung hepi a, himaleh nang ah um gitlona chu a hua ahi. Bang ziakin, zia gitlona chu nang Pathian âng ah hung susia ahi ziakin Pathian in zia chu a hua ahi. A leh, zia nopsakna kim, kipâkna kim, lawi leh pai, zi leh pawsal, cha leh te kikâl ah nopsakna kim chu leh zia natna gitlo sukthiangna chu a solution, a khoi tak bang chu ahi ta diam i ti leh, tuni Christmas hi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia tak ah Eden huan ah suksiat a la um pen, siamphatna, a solution um thei sun chu, eimau mimal tak ah haksatna, nopsak lona, kipâkna um theilo pen, i kipâk theina ding uh leh nopsakna kim, lawi leh pai, insak inthangte haw tawh kiho theina, zi leh chate haw kâl ah kituakna chu a solution um sun chu Christmas hi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun David khawpi hilo ah, eimau lungthim ah hukdampa a hung piang ahi chun, zia chu ei ua um pan ding ahi. Tuni'n maw, mihingte kisiam kawm in, society ah le ta theilo, mi bahem ti lak ah le ta theilo, i chang chang in i nop nop in a pha pha ding bawl bawl zing leng le, i chate haw chu bang suak diak di? Insak inthang, i lawi i pai, insung mi, kochuam mite haw tawh i kipankhawm ah i kiho theilo ahileh, ei chu a pha pen bawl bawl zing leng le, ka chang ah chun bang gual in a pha pen bawl bawl zing leng le, ka chate bang tung khang het diak di? Bang suak di amau chu? Kei gual gual chung um to zel di maw? Pathian in mihingte hi social being ah ei siamte i hiu a. Kithuakhawm ding, pangkhawm ding ei siamte i hiu. A chang chang ah ta ding ei siam hilo. Setan in a thep ah, ei thep thâk ah, a chuam chuam ah Pathian tawh ei khen bep hilo a, mihingte leh mihingte hile ei khen utna lai ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Ziaziak ah chun i lungthim un hukdampa piangsak hitiu. Tuni hin i lungthim un hukdampa piang hen lang hileh, zia Setan nasepte haw chu subei ahi tâk ziak ah chun kipâkna khat, lungmuanna khat maw, pianthakna diktak neite chun lungmuanna khat kinei chu lam. Zia pa chu Eden huan ah thep ah um masang ah zia lungmuanna pa kha, kumtuang ah Pathian tawh hingkhawm ding ah lungmuanna pa kha a poimaw pen ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia neite chun insung ah lawi leh pai, insak inthang kâl inle kituakna a doi u. Zia chu zia ding ah chun pan a la thei uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Setan nasepte subei ding ah hung ahi ziak ah chun i kipâk theilonau, i lungmuan theilonau, i la thasiatnateu, i mittui luannateu haw zosia solution um thei sun chu Christmas ahi. Tuchung Christmas ah hin eimau ah chun zia chu he hitin, Pathian hepina van ah kipat ah a kilatna ahi ziak ah chun, zia Pathian hepina chun zia khawvelte thangai ah kap lo dingin ei doi a. Zia Pathian hepina chun zia khawvel thilte haw ziak ah kina kibau lo dingin ei doi a. Zia Pathian hepina chun nu leh pa'n ahiloleh lawi leh pai kâl ah kiho theilona, kinakna, kimudanate haw kha neilo dingin ei doi ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Pathian in ei hepi ma ma a, chapa chang khat neisun ei piak nung ah le, eite haw lungmuang thei diak lo, kipâk thei diak lo, kap kap ziang, kina kina ziang, kidel kidel ziangte hi nâk lai chun Christmas mang kha lo. A thu in, sa nêk in, van thak in mang leng le, Christmas dik tak mang kha lo ki kha ding ahi. Ziak ah chun tuni'n kingaitua thak hitiu. Zia hi a solution ahina chu bang a hem i ti hileh, Pathian in a chapa chang khat neisun a hung sawl a, ei uh gitlona pua'n, gitlo man thina ahi ziak ah chun ei uh gitlona chu a pua, Calvary Cross ah chun i gitlo man uh a pe ta. Zia Calvary Cross ah chun Pathian in nang leh la gitlona chu a khendan ta hi ti i hetmil lo ding ahi. Nangma kipat in, la gitlona chu nangma kipat in Calvary Cross ah chun Pathian in la gitlona chu a koi mang ta ahi ti la hetmil lo ding, i hetmil lo ding uh ahi. Ei gitlona chu Jesu Pathian chapa chun pua ahi tâk ziak ah chun, ama Pathian chapa dikna chu nang kei chang ka hi ti i kihetmil lo ding ahi. Zia hi thuthunglui hun lai, Israelte hun lai ah chun bang gual in a bawl uh em i ti ahileh, gitlona a nei tak ua leh kithoina dingin belam, zia chuleh demna bei, mêlhemna bei, zia chu a kai ua, thiampute kiang in a va chawi u. Tichun zia belam chung ah chun a khut uh a ngat piak ua, a ngau. Ziaphat chuleh zia belam gitlona neilo pen kha, zia phatna pen kha amau ah kitransfer a, amau chang in, amau gitlona pen kha zia belam chung kha chu in, zia belam chun gitlo man thina ahi ziak chun zia belam chu tha in a um sek ahi. Zia gual ah chun thuthunglui hun lai ah chun a lam a, zia gual ah chun zia belam demna bei etsakna chu Jesu Khrista tuni ah ei u lungthim ah piang ding, kum 2000 val chiat a David khawpi ah la piang kha, tuni eima lungthim ah piansak ding, zia kha etsakna a la hi ahi ti i hetsau leh leh a vêl a vêl in hethak leu hin ut um ka sa ahi. Ama chu hukdampa ahi. Ziaziak ah chun i Lalpa Jesu Khrista lampi siampa khan bang a gen em? I Lalpau Jesu Khrista lampi siampa Baptistu Johan khan Jesu ama kiang lam hung zuan ah chu a mu phat in bang a gen em? En tiam un, Pathian belamno, khawvel gitlo pawmangpa saw. En tiam un, Pathian belamno, khawvel gitlo pawmangpa saw. Johan bung 1 châng 29. Zia, en tiam un, Pathian belamno, khawvel gitlo pawmangpa saw a tina, zia khawvel ah chun le nang min la koi thei ahi. Maw, en tiam un, Pathian belamno, ginmuan gitlo pawmangpa saw, ti le le dik a, i mimal mal un maw. En tiam un, Pathian belamno, bebek gitlo pawmangpa saw, ti le le ti thei a chu. Zia khawvel kha nang hi tho tho la hi, nang gitlona ahi a puak kha. Ziaziak ah chun gitlona'n ei kipâksak theilo, lungmuanna ei piak theilo, kipâkna ei piak theilo, mitthi luanna, kingaisiatna ei piakte haw zosia kha Jesu Khrista'n a pawmang ta. Tuni'n nang leh kei ama dikna chang ah, ama cha, Pathian cha sak a um tate i hi ziak un i lungmuang ding uh ahi, i kipâk ding uh ahi, i thamuang ding uh ahi. Zia chu Christmas ahi. Zia chu Christmas â ding ah a poimaw pen chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ka gen ta, tuni David khawpi ah Lal Khrista hung piang a ti pen hi, ama hi Pathian chapa chang khat neisun ahi. David khawpi hilo ah, eimau lungthim ah, eimau ah i piansak ua, zia Setan in ei piak kingaisiatna, kiningsiatna, lungnat nopna, mi gensiat nopnate haw zosia kha a puak mang ahi tai. Zia kha Setan in ei piak a hung puaklut ahi. Ziate zosia sumang ding khan Pathian chapa hung piang ahi. Ziate zosia lamang ding ah chun Pathian chapa hung piang ahi. Nang a, kei a, pawmangpa, lamangpa, Pathian in khawvel a hepi ma ma a hung sawl chun, ziate haw chu lamang, ziate haw kipat ah chu hukdampa, gehen meidil pat ah ei hukdam bep hilo a, zia gehen meidil a hukdam ah i um nung ah chu zia lungmuanna, kipâkna, thamuannate chu aman ei neisak nuam ahi. Setan in zia i nei ding chu ei phal pua. Setan in lungmuang ah kipâk ah i um ding ei phal pua. Pan a la zing ahi. Setan nasepte Pathian in hung zo ta, Pathian chapa Jesu Khrista'n hung zo ta ahi ziakin ei le i kizawsak lo ding ahi. Dan ah, hun puitu'n a la sim, Johan lekhathot pakhatna bung 3, châng 5, châng 8te haw kha i sim ahi chun kichian tak mai in ei gen piak ahi. Châng 5na chun, Johan lekhathot pakhatna bung 3 châng 5na chun, ama chu gitlo lamang dingin a hung kilang a, chuleh ama ah chun gitlona a um puai ti la hiu hi. Gitlona lamang ding ah ama hung ahi. I kiho theilonau, i kimusiatnate haw kha Pathian chate â ding ahi pua, Pathian a kipat ahi pua, Setan a kipat ahi. Ziaziak ah chun ziate chu haisan hitiu. I kingaisiatnate haw, i kiningsiatnate haw, i kinaknak seknate haw kha Pathian a kipat ahi puai, Setan a kipat ahi. Pathian chapa'n ziate chu subei ahi ziakin, ziate chu ei a pat a le i sukmangsak ding, i sukbeisak ding ahi. Zia chu Christmas ahi. Tu zingkâl in i thupi va ka doi chu hukdampa a hung piang tai ti ahi. Taksa le thagau ah le ei hukdampa hung piang ahi ta. Pathian in khawvel a hepi ma ma a chapa chang khat neisun ei pia ahi. I gen ta, zia khawvel ah chun le la min la koi thei a, en tiam un, Pathian belamno, khawvel gitlo pawmangpa, zia khawvel ah chun le la min la koi thei ahi. Tuni Christmas i lop uh hi kum 2000 val chia ta a la um ahi tai. Christmas i ti phat leh i hetmil lo hial ding uh i doi chu, zia van ah kipat ah Pathian ei hepina hung kilatna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun nang chu hepi la hi. Jesu'n khawvel ah hung na ziak a gen a, Johan bung 10 châng 10na khan, hinna, thina hilo ah hinna i neina ding uh leh hin tam i neina ding uh ama, hin tam ei pia ding ama chu hung ahi. Chuleh a hung na ziak dangte chu eima kipat tak gûkmang ah umte haw, maw, gûkmangte haw kha bang bang a ta kha, eima kipat ah gûkmang a umte haw kha ei pe kit dingin a hung ahi. Bang bang hem gûkmang a um kha? lungmuanna, kipâkna, nopsakna, insak inthang lawi leh paite kikâl ah kihetthiamlona, kihetthiamna ka tina, kihetthiamna ziate haw zosia kha Setan in a gûk mang ahi. Tuni'n David khawpi ah piang ta pen kha ei un le tuni ei u lunggil sung ah i piansak uh ahi chun, ziate haw zosia chu ei pe kit ding ah ama hung ahi. Ziate haw chu i nei theina ding ah ama hung ahi. Pathian in a hung hepi a, ahinla nangma ah um gitlona kha a hua ahi ti hetmil lo ding ahi. A ziak chu zia gitlona chu nang hung susia ahi ziakin aman zia gitlona chu a hua ahi. Gûkmang a umte haw zosia mu kit theina solution um thei sun chu tuni Christmas i mat uh hi ahi ti hetmil lo ding ahi. Zia Jesu in la gitlona a pua, cross in a thipi ta. Ziaziak ah chun nang gitlona aman a puak ziak ah chun ama dikna kha nang la chang ahi. Suapite, van gik tak mai i pua mi khat in ei dawn ahileh, ei dawn pa'n i van gik a puak masang ah giksak neilo ah a umna pen kha ei i chang sek chu la maw. Van i puak la ma ma ziang, mi khat bangma pawlo khaveng thet khat in i van puak chu ei vak dawn ahileh, ei chu van paw talo ama gual gual ah chu thaveng a chia thei chu la. Zia gual ah chu Jesu Khrista'n i gitlonate haw a puak thâk ziak ah chun, ama hina, diktat ahina, Pathian cha hina pen kha nang leh kei i chang ahi. I hetmil lo kei ding ahi. Zia chu aman ei pe nuam ahi. Gitlo man thina chu cross in nang leh kei â dingin a pe ta. Zia cross ah chun Pathian in nang leh la gitlona chu a hung khendan ta ahi. Tuni David khawpi hukdampa hung piang hi, nang hukdampa chu ahi. Pathian chapa chang khat neisun ahi. David khawpi bep hilo in, tuni'n David khawpi ah khan kum 2000 val in a la piang tai. Tuni'n nangma lungthim, nangma lungthim ah le piang hen lang, aman a piang nopte haw nei thei dingin a thu tawmchai gen thâkte chu Pa'n i chan chun mal ei sawmpiak ta hen la. I chan chun gen ing, kipâk e.